Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 19 tarík Jun 2017, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Arkanottú hifazoti taakot homai diyé dé yíanor eteraz goijjé Doktor Imonge. Arkan Armiye azadi baade nái hoóde wosúl loi mukabela gorédde cantilla noó. Rohingyar fúañti hamdordi Malaysiattí. Arkan Armittí torbiyoti ustad ókkol edde komando ókkol neille Sokma ókkolore modot goittó. Hóboror tofsil. Mongdu edde Ata Hañsettí hifazoti lockori taakot ókkol wafes nizar goi dé yíanolla Mongdu camil címar elakat ocántir halot foida ór hoi ANP Mog Koumi Partir sordar Doktor Imonge eteraz zahér goijjé. Dec bidecor sibor zoriya hifazoti lockor wafes nizar goi dé yíano hoiyé. Zorurot foijjé dé étalla militari wafes nizagói foijjé buli hoi Amerikat asé dé Bormar babote toskara goráiya Doktor Tin Suiye hoiyé. Ziyánor wajá militarire hókum di fare dé íbaye behétor zane buli yó hoiyé. Mongdor elakat manúic kotol gorá zadde iín siyasi moksod ekkán takit fare ziyán ain kanunor bolbola nái hoi dec bidecor somacore dahái amon foucor zorurot ofan goribar moksod loi irada rakóiya ókkolor icca buli yó Doktor Imonge hoiyé. 2016 Oktobarot Mongdor elakat adomabazi ói baade hifazoti lockoror sáat dedde ítara faraz zimma ada gorédde ítara edde midiya ókkolore boyan diyé dé ítarare nicána banai mari féladde ei zagar mazé ain kanunor bolbola nái dé surot foida gorí amon fouc mataibar irada loi gorér buli yó hoiyé. Arkan Armir Vice Senior General Doktor Yu Thu Aunge Sinar adikari ókkolor dorhás mozin cántir ijlasot házir óiye dé Bormar nokoli cántir biccác zai házir óiye dé noó hoi zahér goijjé. Zibá ijlasot házir ói militari loi mili zaibogói hoi sinta gorí Rakháin koumor honó ekkán faisala nogoríballa mana goijjé dé yó asé. Arkan Armiye cántilla ar federal hókumotolla ar dimokresilla larái gorédde noó, mute azadi loiballa larái gorédde hoi hóbor ekkán neillé. Nosoli hátiyaror dhái ziíne cántir razir botnamot dostokot goijjé iín hári zoiya ókkol dé étalla Arkan Armiye azadi baade honó ekkán kobul nogoríbo hoi elan ekkán neillé. Arkanor Rohingya ókkolor uore hamdordi rakí Malaysiattí Ramzan emdadi dhái uggúa foóñiccé zibá 3 dinolla ijazot faiyé. Ítara ekka for kemp ókkolot emdadi rosom ókkol ada goijjé. Zere moura tuane bekkún nac gorí felaiyé, emdad ókkol bon ói giyé goi dé Malaysiat dhaiye suke dekké. Iín boyan goijjé. Ehón begór kemp ókkolot guzara goríballa bahár mulluk ókkolor modot furafuri zorurot dé yíano zahér goijjé. Bangladecot Bangali Mog nosol Sokma ókkol attiyacaror cíkar óiye hoi bodola loiballa Sokma ókkolore laráir talim dibar edde hátiyar dibar modotot Arkan Armir mahér ókkol Sokma ókkolor ere neeli giyé goi dé hóbor ekkán faa giyé. Talim diballa neille dé ustad ókkolot hát thíkor talim diballa ustad 10 zon, bom fuçoiya ustad fañs zon defaráiye ar Sokma ókkolore hifazoti diballa komando 100 zon loti Arkan Armir morkozottí neeli giyé goi. Sokma elakare Bangladecottí alok goríbar irada raké dé yíano zahér goijjé ziyán Bangali zubanot elan gorá giyé. ANR hóborore towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.